Four lane atovar kekondun anam kelong atum along pen 5% atangka ke-en alam keklangdet aphi ta Land and Revenue EM Amarsing Tisso karjulongle chekok. Langkaijan ahavar aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kipi hum pharo isi a-ring well contractor pen kituk patangte pedet. Hamren jail along inut akoidi apran kedam. Karbi Prime Time abirta along pen kardom pajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Land and Revenue Department atum four lane atovar kekondun anam kelong atum along pen 5% atangka ke-en alam keklangdet aphi ta Land and Revenue EM Amarsing Tisso karjulongle chekrongdet. Karbi Anglong District arlo along corruption kethenei a-department ke Land and Revenue Department ta isilo. National Highway 36 kacheleng atovarpi Doboka pen Lahorijan kekrong put atovar, four lane atovar kaselam amen pen department along keklem atum kuti kuti atangka kapangli. Department pen 5% ke-en alam ke keklang. Alongle avepin atum four lane atovar kaselam alongle along SK Mondol atum ahem asor, asopi asopo amen kachethapdun. Alongle kedovek atum, alongle kekonvek atum anam ke longdunde. Thengpi thengphrang anam longle. Lapu-an alam keklangdet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council EM, Land and Revenue in-charge EM Amarsing Tisso pen rat akesung alam panungkuk pusi ongdung arat atum pen ningje. Corruption aputhak ingsai pihai hedet. Tangte amethang department along kechokche rat akhi kachepanglim atum aphan EM Amarsing Tisso pen ingsai haiji ma? Lake aporsi ithanpo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Langkaijan ahavar arat aphan hum pharo isi RCC ring well kapatukji aphan Mohon Tisso aphan Langkaijan Festival ahut lamchak pilo. Sitame areng ketuk ningkan kethom sose aphi anta hum pharo isi a-ring well angbong pen ketangte ongmunak. Hum pharo isi a-ring well ketuk ningkan kethom sose aphi anta a-ring well ketuk tang un-edet. Hum pharo isi a-ring well pen rong arat aphan aning kaparong pen pahangjun. Sitame ningkan kethom leng-et aphi anta alangtum ketuk tangte le tangte. Kejun nang ke langroi alang, langbung alang. Kedamtang 2021 aningkan ta hum pharo isi a-ring well ketuk ketangtedet aputhak KATSSA hamphang asong atum penta rat atum aphan kejun alang kemesen pen pajun long nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kechaktang alam ateng hum pharo isi a-ring well patang nangji pu chesong pilo. Bonta a-ring well tangte le tangte. KATSSA asong atum kachesong pita papleng pipe le papleng pipe. Rong arat atum laso alangtuk along pen langjun longle le jun longle. Bonta KATSSA asong atum ta ase ave le ave. KATSSA asong atum contractor Mohon Tisso along tangka kacho-endet tong kangsamri ma pu Langkaijan ahavar arat atum pen karju pado. Rong arat atum kaningri jut un-e le jut un-e. Rong arat atum kaningri lang-ik sinang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang apharlo kachojor abangphu contractor Mohon Tisso aphan kopi akangsai piji lake aporsi ethanpo. Diphu Lumding Road kilometer 12 Tamulbari arong arat atum RCC ring well kelong pen mesen alang kejunlong apot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro kapajir. Karbi Anglong arlo kejun alang kesung nei ahavar lake Lumbajong constituency ta isilo. Athe inglong arlo kangtui ajok lang kelong sungpik. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lahai akesung chinisi kedamtang 2019 aningkan pen rong rup atok ano do-an along ta kangthirjir kejun alang avarsai pale-et nangji pusi Lumbajong ahavar rat sai klembang Dhansing Kramsa aphan kapinkhat ateng pen RCC ring well kapahut alamtoi pi pen asai keklem sitame patanglo. Lasonthotsi JJM mate Jal Jeevan Mission alang kelele adim do-an puthot hum 100 RCC ring well kapahut thuji aphan lamtoi kepithu ateng pen Dhansing Kramsa, Lumding Road kilometer 12, Tamulbari angkang Subhas Naiding Gaon along hum ni, Khejurban Nepali Dimasa Gaon along hum thom, Khako Bosti along hum ni lapen Diphu Lumding Road kilometer 3, Sing Teron arong, Rongmalong along hum ni RCC ring well kehut patangsi rat atum kejun alang akesung pen joklo pusi rat sai klembang Dhansing Kramsa lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan ning aklong pen kachoro pajirpon. Khejurbon। Khejurbon গাঁও ন? হয়, ছাৰ। 12 কিলোমিটাৰ এৰিয়াত পৰে ন? অ, 12 কিলোৰ পৰা ইয়াত 1 কিলোমিটাৰ হ'ব নেকি ভিতৰত? আধা কিলোমিটাৰ অলপ বেছি হ'ব। অ, অ। এই খেজুৰবন গাঁৱতে কেইটা ঘৰ আছে আপোনালোক? আমাৰ গাঁৱত মেক্সিমাম নেপালী ডিমাচা মিলাই 20 ঘৰমান আছে। 20 ঘৰমান আছে। অ, ইয়াৰ ভিতৰত আপোনালোকে ৰিং কুঁৱা পাইছে নেকি? অ, এতিয়া পাইছোঁ, ছাৰ। আগততো পথাৰত গৈ কিনি মাটিৰ কুঁৱাত খাবলগীয়া হৈছে, বাৰিষা হ'লে বেলেগ গাঁৱতো আমি খাবলগীয়া হৈছে। এতিয়াতো ছাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই দি কিনি এতিয়া অকণমান সুবিধা পাইছে, অলপ মানে বেছিকৈ পাইছে আগত পৰাতো। এতিয়া ভাল পানী খাব পাই আছোঁ আমি। অ, আপোনালোকে কেইটা ৰিং পাইছে? আমি তিনিটা পাইছোঁ এতিয়া। তিনিটা পাইছে। তিনিটাও এতিয়া আপোনালোকে ভালকৈ পানী পাই আছেনে? পাই আছে, ছাৰ। ভালকৈ পাই আছে ন? অ, পাই আছে, ছাৰ। অ, গতিকে কি ক'ব কাউন্সিলক? আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু আমাৰ BJP চৰকাৰকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আমাৰ খেজুৰবন গাঁৱৰ ফালৰ পৰা আমি এতিয়া ৰাইজৰ মানুহে মানে ভালদৰে পানী খাব পাই আছোঁ, এইটোৱে আমাৰ হেৰি আছে। আৰু ধনসিং ক্ৰামছা দিছে ছাৰে, সেই তেখেতে দিয়াৰ কাৰণে আমি এতিয়া সুবিধা পাইছোঁ। মই গাঁৱত নামটো দামোলবাৰী। মই ৰেং কুঁৱাটো আগতো নালা লগা পানী খাইছিলে। অ। এতিয়াতো তুলিৰাম মানে এইটো দি কিনি এতিয়া ৰেং মানে পাই কিনি এতিয়া পানীটো আৰাম হৈছে, পানী খোৱাটো আৰাম হৈছে। অ, এইখন গাঁৱত আপোনালোকে ৰিং কুঁৱা কেইটা পাইছে? দুইটা পাইছিলে। অ, এতিয়া দুটাও আপোনালোকে ভালকৈ খোৱা পানী খাবলৈ পাই আছেনে? হয়, হয়, এতিয়াতো লোক ভাল পৰা খাই আছে, ভাল পৰা পাই আছে, পানী বি ভাল। আচ্ছা। বনাই কিনে, এই টাইটৰ বনাই কিনে এতিয়াতো চলি আছে। আচ্ছা। এতিয়া আপোনালোকে পানীৰ কাৰণে অসুবিধা নাই তাৰমানে? অসুবিধা নাই এতিয়া। অ, অ, অ। অকণ ভাল হৈছে। ভাল হৈছে ন? ক্ৰেডিটটো ধনসিং ক্ৰামছাই হ'ব। ধনসিং ক্ৰামছাই হ'ব ন? অ। আগতো বহুত দূৰৰ পৰা পানী খাই আছে, অ, অ। নালাৰ পৰা, ক'ৰবাত নালা, কুঁৱাৰ পৰা। ক'ৰবাত কুঁৱাত এনেকুৱা পাই আছে ন? খাই আছে। আমাৰ চেনাতো ৰাতি হ'লেও দূৰত গা ধুবলৈ যাব লাগে, পানী আনিবলৈ যাব লাগে। অ। এতিয়াতো সুবিধা হ'ল, ঘৰৰ এতিয়াতো ওচৰতে। আপোনালোকৰ ঘৰ চোতালতে ৰিং বহাই দিছে। হয়। তো আমাৰ খাকো বস্তিত ইয়াত মানে ৰিং দিয়াটো দুটা দিছে। আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং যোনটো দায়িত্ব দিছিলে, ধনসিং ক্ৰামছাক দায়িত্ব দিছিলে, সেইটো আমাক যথেষ্ট ইয়াতে কমপ্লিট হৈ গ'ল। আমি ভালে ভালে খাব পাই আছে। আগত নালাৰ পানীটো খাই আছিলে আমি, এতিয়াতো বহুত অসুবিধা মানে আছিলে আগতে, এতিয়া বহুত মানে ভাল ভাল লাগিছে আৰু ভাল ভাল দিন আহিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। এইখন গাঁৱতে কিমানটা আপোনালোকে হাউচ হোল্ড আছে? হাউচ ইয়াতে আছে 16 হাউচ। 16। হয়। 16ৰ ভিতৰত দুটা ৰিং দিছে ন? দুটা ৰিং দিছে। দুটাও কমপ্লিট হ'লনে? কমপ্লিট হৈ গ'ল। অ, এতিয়া আপোনালোকে তাৰমানে পানীৰ কাৰণে কোনো অসুবিধা নাই? অসুবিধা নাই, হয়। অ, অ। মানে থেংকফুল, মানে আমি বহুত ধন্যবাদ, মানে ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। অ। আমাৰ ধনসিং ক্ৰামছা ছাৰক বহুত ভাল লাগিছে, কিন্তু তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰে মানে দায়িত্ব দিয়াটো কমপ্লিট কৰিছে। অ। সেইটোকে মানে আমি বহুত মানে যথেষ্ট জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু। Men abang ke Helena Terangpi. Nanglitum arong amen abang kosonlo? Nelitum arong amen ke dak ho, Rongmalong Diphu Lumding Road lo, Singteron arong he, gaonbura ke. Oh. La, nila nanglitum arong along don ko-an do-iklo lada? Ini ke 30 house do he. 30 house. La, nanglitum la ring longle ako la akesung abang ke nanglitum kosonlo lake? Ring longle ako kesung mane dapprang dapprang kangsam apor ta ha abang alangtum lang kachithidam nai. Masi kethordap ma lalo. Lang kelong ita, lalo. Anke secondly abang ke lang siksak piklo mati. Non laso aring nangtuklo, anke non abang ke kachinglu kachingthi netum dak 13 house ke available lo jo. Lang abang ke lalo, kejoi nai abang ke. Mane lang akesung abang ke joklo lasonsi kejoklo lasonsi nelitum pupo. Anta lasonsi netum chorolo he. Labangso ring ihum nangpi pen he. Nanglitum arong along ring hum ko-anlo kelong ke? Ini ke ring hum thom avelang, la ta hum thom nelitum si ketuklo. La non CEM sir abang hala Dhonsing sir aphan order pilo mati. Anke Dhonsing sir through pensi netum dak keklemlo. Neli menam, netum menam asi mane kachituklo. Chituklo, contractor ta netum male he, poisa invest he. Lalo, anke tinta lo non ketangtang ke he. Lasi CEM sir aphan choro parpiklo, netum an alang kesung pen. Netum labangso arong along non ke lang available kelong apot. Plus, netum an ta ning aronglo je. An lang kasiksak pen apot netum an kachinglu kachingthi anta non ke joike joivan penlo. Kelongle ta me side side along dolang. Sitame arni kaprek ke nangpipon thupo pusi ning chethelo he. Anke la hum thom ta tang pamelo ma? Lalo tang pamelo sir. Oh. Mane kejun alang abang ke matha jokplotlo. Lalo, kejun alang abang ke. Anglong anglong po hala po anglong mai longle lang sala solan abang ke tinta longlaplo. Lalo. Tangte non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Hamren jail along Dipendra Phangcho pu inut akoidi apran damjui aphuthak mehang chelang pronglo pusi nelitum apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso thana keparlo Chinthong Rong Karbi arong amekar Dipendra Phangcho. Alangli pini Hamren Civil Hospital along se chelangbom ahut apran kedam aphuthak se kelang atum manghu pronglo. Raikom atum pen birta kelong ateng ke Vothatlangso thana araikom atum Dipendra Phangcho aphan kachonghu alam pen hemsi Hamren jail along thapdamlo. Bonta adai kedo Dipendra keso apo angpong keso pu ajok padak Hamren Civil Hospital along se chelangbom ahutsi arong chevoijui. Kithi arpum postmortem ji aphan Diphu Medical College lapen Hospital along pontang. হয়, মই সেইটো বস্তুৱে খবৰ ল'বলৈ মই ইয়াত নিজে জেলত আহিলোঁ। মানে বৈঠালাংচু PS case number 94/22, 379/511 IPC তাতে ৰেজিষ্টাৰ হৈছিল। এই মানুহকেইজনে পৰহি ৰাতি এখন পাৰ্ক কৰি থোৱা ৰোড ৰোলাৰ গেছেদি কাটিব আহিছিল। ৰাইজে তেওঁলোকক ধৰি পেলাই পুলিচক সমজাই দিয়ে। তেওঁলোকক যোৱাকালি ইয়াত ফৰৱাৰ্ড কৰা হ'ল। চাৰিজন আছিল, দীপেন্দ্ৰ ফাংচ', বিক্ৰম সিং সেনাৰ, ৰাজু তেৰণ আৰু পুতুকন ৰয়। তাৰে যোনজন দীপেন্দ্ৰ সিং ফাংচ' আছিল, দীপেন্দ্ৰ ফাংচ', তেওঁ ৰাতি ইয়াত বোলে বিচনা চিচনা পাৰি আঁঠুৱা লগাই শুব ওলাওঁতে ক'লে যে মাথাৰ বিষৰ কমপ্লেইন কৰিলে। মাথাৰ বিষৰ কমপ্লেইন কৰি পেলাই অলপ যেতিয়া বেছি বেয়া হ'ল, এওঁলোকে মাতি পেলাই তেওঁক চিভিল হস্পিটেলত এডমিট কৰিলে, হামৰেণ চিভিল হস্পিটেলত। তাত ৰাতিপুৱা তেওঁ 4টা বজাত ঢুকাই থাকিলে। সেইখিনিয়ে। বেলেগ তথ্য চাগে পাইছে নেকি? একো নাই, একো নাই, একো ফাউল প্লে নাই। মই তাই বাকী লগত অনা যোনকেইজন আহিছিল তেওঁলোককো মই সুধিলোঁ, তেওঁলোকেও কৈছে যে একোৱে হোৱা নাই, সি নিজে কমপ্লেইন কৰিছে। তেওঁলোকো আচৰিত হৈছে যে কেনেকে ঢুকালে, কাৰণ ধুনীয়াকৈ কথা পাতি আছিল অহাৰ লগে, তাৰপিছত হঠাৎ সেই মাথাৰ বিষ কোৱা কৰা বুলি কৈ পেলাই তাৰপিছত ঢুকাই থাকিলে। এতিয়া PM কৰিছে, ইনকুৱেষ্ট কৰিছে, PMত ওলাই যাব। কিছু লোকে ছাৰ ক'বলৈ মানে দাবী কৰিব বিচাৰিছে যে যোৱা পৰহি দিনাখন থানাত আৰক্ষীয়ে খুব মাৰধৰ কৰিছিলে বুলি। নাই, থানাত মাৰধৰ কৰা একদম এবছলিউটলি মানা আছে, নামাৰেও। আৰু সিহঁতক চাৰিবাৰকৈ মেডিকেল কৰা গৈছে। ইয়াতো জেইলাৰেও সুধিছে তেওঁলোকক মাৰধৰ কৰিছে নেকি, কোৱা নাই। এতিয়া মই লগত থকা কেইজনকো সুধিছোঁ, তেওঁলোকেও কৈছে যে একো মাৰধৰ কৰা নাই, ৰাইজে ধৰি দিছে। বস্তুখিনি যিহেতু পালোৱে, চব ৰিকভাৰে কৰিলোঁ, তাহাঁতক মাৰধৰ কৰাৰ প্ৰশ্নই নুঠে। Neli men abangke Raju Hanse, neli rong ke dak Baithalangso Chinthong Rong Karbi. Ma laso ke phol mane lason jal hedi latum abang hala dil upor keklem atum abang kehang ponlo, gari bhara dun tham laso kedun ha. Dunlo prai abangke hadak Chinthong alum ahin. Hala dak lo kene. Kurma. Alu kon chusi atum si kene. Halatum neplo anke driver ajo lo he. Driver ajo abangke hadak alu kon chusi dokoklo. Alu kon chusi dokoklo prai ke Hombar arni abangke dak Baithalangso vanlo. Baithalangso ta ijo lo pado. Ijo padolo prai abangke nelitum ta damlo chingki chethanlo anke halatum ke chonghu ni chonghu vek atum hedi. Halatum ta thanlo. Mane lake nangchonghu dun abang kali, lake netum ke gari atip si hang ponchot, lake thangta dos ave, ujalo. Amat ta netum aphan nang-irire. Laphan ta irire amatsi Morbar arni abangke Hamren pondetlo. Hamren ponlo anke dak Baithalangso pen ta check up ponlo, medical ta. Normal angse. Prai abang hadak lelo ke koson rokom neng ke jola meyang pulo so musuri chihing tang. Musuri chihing ma anke pu prepduk. Ya, chala rokom. Pang ga sini biya. Hat chi chelang no dak pane. Amat ke dak medical vanlo hala civil hospital la Hamren hedi. Dak van amat ke avedet lo ke chilolo. Itum si pini ketheng kechok pon arokom step matha abang. Kachevoi konatsi kachevoi ko? Kachevoi abang ke dak medical along ma. Medical along ma. Ante laphan jail lason phatek pini keveng pon lason do ma alang? Ave pon nelitum phurun di. Oh. Mane neli abang ke dak Baithalangso si dokok, hem si dokok mati di. Ajo neliphan ta 12 baji si la police atum ta phone hai ko. Oh, lason lason so monit ke poyal he. Keso ya nangtum vangtha pulo anke so pensi neli ta baji si Hamren la medical along dokoklo. Kali la jitu sose aphrang konat padoi? Labang ha thana pondetlo. Thana, thana alongsi bikoklo. Bikoklo. Thana along. Sose aphrang abang ke thana pondetlo, anke hadak musuri chihing ma si krep duplo anke dak medical van. Thana along pensi krep iklo di krep ke? Oh, kreplo. Thana along si krep si dak medical vandetlo. Ante lason ketheng kechok lapu ason asin theklong ma? Lahai abang ke theklong, la tehang pini along abang ke sap theklong ason si man he. Nelitum hadak kelang ateng ke. Nanglitum kacharju ahut na, lapuson chingthi aphrang chingki long chethan long ma? Oh, lason ke arju he, mane nangthengthe nangchokche po ajalo hapu pen kevan hol abang ke he. Thangta ave. Nang laso Hombar arni ta nelitum adap ta an him pini ta PM la. Thangta ave. La sose. Hamren along kebi ahut nang koson? Oh, Hamren kebi ahut abang lo non abang ke. Hala musuri chihing ma krep phir ma medical vanlo, medical van man ma. Laso ajo nanglitum doi dundelo di? Dundelo. Hamren along kebi ahut abang ke? Dunde. Oh. Chok, amen pu ik niyo? Amen ke Dipendra Phangcho. Dipendra Phangcho. Asomar ta bang, bangpi. Oh. Also banghini, pinso banghini. Anke lata api ave apo avelo. Labang ke, bang pu abang ke la ilitum Karbi Anglong CEM sir atum ke asabak nangrap nangpo lapen laso Baithalangso OC aphan abang ke asabak asaguri ta padam nangpo. Tap kan plung da plung nangpo pu jalo nelitum abang ke. Laso keso abang ke Hamren along ma mate Baithalangso? Keso abang ha Hamren. Hamren along di? Baithalangso ke check up pondetlo thang abimar ta ave. Laso lo jo. Tangte non nangtum ahin pen pilo pupo ke? Police atum ketheng kechok apot pulo. Oh, lason jat abang nelitum abang ke, latum si ketheng kechok pu stem nelitum abang ke non kenep ti. Laso apotsi apran dam nanglo pulo. Oh, laso jat lo nelitum abang ke. Latum ketheng kechok si apran kedam jo, latum si pathilo pusi nelitum abang ke matha dam lo. Komat atum si pathilo? La police atum si pathilo pu stem jat lo nelitum matha dam ke. Latum jongsi ponpe jat je pute alangli abang ke thang hidaji mati. Latum ke pon pen ajok lo non abang apran dam na. Bokajan Police Station kaparlo Sarihajan Sand and Stone Supply Association asahem adung along Matijong niphai 13 arni Alto ihum ahiring tangrak pen kachingkoi ajok inut apran kedam. Lapen inut ahiring tangrak pen areng ahu keso abirta pherangke pen birta nangpali. Bokajan Police Station kaparlo NH 39 kacheleng atovarpi Matijong niphai 13 ajo porphai 9 ra achitim apor malom Sarihajan Sand and Stone Supply Association asarhem adung along ahiring tangrak pen ihum Alto kachingkoi ajok inut apran kedam. Lapen inut ahiring tangrak pen areng ahu keso. Ahiring tangrak pen kachingkoi akar number AS 01 BA 9175 pusi pangthekpon. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo.